grad do rünner is. Ja, ja. Do hab ich ganz schön gut upbaut. Ich glaab, so viel Lagerplatz brauch ich gar net. Oh, do schau her. Die Melonen sin schun gewachsen. Okay, Leit, jetzt tät ich mol sagen, jetzt werd ich noch e bissel Ressourcen sammeln. Hammer en Platz? Schun, oder? Wobei, e bissel was wirf ich noch außer. Ja, do schau her. Ein fast 1000er-Stack. Jetzt die Frage. Zum Ressourcen sammeln, wo gehn mer do hin? Gehn mer in die Höhle? Oder wir könnten eigentlich wieder Wildwood vertragen gehn. Das heißt eher in den Dschungel. Wart emol. Kurz emol nachschauen, wie das ausschaut. Geht schun, gell? Ja, pass auf. In den Dschungel. Ein Teleporter hab ich schun gehabt. Steinmine. Die Hölle. Hafen und der Dschungel. Ab damit. Do seht das. Der Dschungel. Wobei, in der Nacht net die beste Wahl. Ich brauch nämlich grad e bissel Wildwood. Oh Gott, da is doch finster schun. Pass auf, der Baum do. Wobei, der Kleine do, reiß ihn weg. Ich weiß ja net, gibt es Setzlinge? Oh, do kemmen schun. Wer? Vorsicht, oh Gott, der schluckt mir noch. Pass auf, do komm ich net hin. Scheiße. Wobei, do komm ich um. Ich weiß net, möcht ich den ganzen Baum zerpflücken? Im Grunde brauch ich grad e bissel Holz, gell? Wobei, grad dem Murphy, is ja wurscht. Wildwood Flower. So, ja. Wildwood in Hülle und Fülle. Und Liane krieg ich aa noch, gell? Freundlicherweise. So, ja, eine Kuckucksente. Ja, da muss ich sagen, der Baum wird dann ziemlich übel ausschauen, wenn ich mit dem fertig bin. Dark Wildwood Leaves. Das is ja was anderes. Ja, Mann, wie schaut denn aus? 190 hab ich. Ja, gut. Okay, Burm, ich dät mal sagen, zurück ins Lager. Pass auf, zu später Stunde mach ich gleich mit denen da. Denk, das. Neben die Giftsporen kannst du am besten schlafen. Und dann könnt ich eigentlich noch schnell anschauen gehen. Ans Ende der Welt. Der Mann, da gibt's auch noch was zum Holen. Pass auf, Wildwood Flower. Und ein paar Blättel hab ich. Da brauch ich allerdings, pass auf, meine Extraktoren. Denn unten gibt's ja Lumit. Ich hab 120. Wo hab ich die her? Ein Prozessor. Hab ich so einen da unten? Ich weiß gar nicht. Okay, Leute, jetzt wieder oben. Ans Ende der Welt. So, wie schaut denn aus da unten? Da wollt ich eigentlich nur meinen Balkon fertig bauen, gell? Damit ich da rumtigern kann. Oh Gott, warte mal. Ich brauch doch noch meine Bomben. Denn unten treibt sich allerhand Gesindel rum. 85. Ja, ja, weiß ich net, gell? Zumindest net für meine Verhältnisse. Pass auf, was hab ich da? Nix drin. Ja, Hosen. Ja, paar Rüstungsteile. Oh. Der Gockel des Grauens. Wart einmal, da blinkt was. Oh. Geht weg. Mein Gott, schön. Corruption Dust. Geil, schön Heilung. Wobei, Heilung hab ich net dabei. Pass auf, Diamanten. Ah, do aa noch. So, wie schaut do aus? Noch mehr Diamanten. Der korrupte Stein, weg damit. Oh, Lumit. Nein, oh Gott, was macht er? Lumit. Wie viel is denn das? Zwei. Da nimm am besten. Wo is er? Da is er. Der Superextraktor. Der produziert nämlich mehrer. Da unten blinkt aa noch was.